Республика тӗп хулин ҫуралнӑ кунне кӑҫал Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем питӗ хӑйневӗрлӗ уявларӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пухӑннӑ хӑнасем Шупашкар менелникне паллӑ тунисӗр пуҫне мӑн канаш ларӑвне ирттерчӗҫ. Шупашкар хӑнасене наци библиотекинче йӗркеленӗ ятарлӑ кӗнеке куравӗпе кӗтсе илчӗ. Кунта вӗсем Чӑваш кӗнеке издательстви кун ҫути кӑтартнӑ пичет продукцийӗпе паллашрӗҫ. Сӑмах та ҫук, ку кӗнекене пӗрре тытсан алӑран ярас та килмест. Чулхула облаҫӗнчи чӑвашсен культура центрӗн ертӳҫи Анатолий Ефимов Шупашкар хулине час-часах ятарласа чӑваш кӗнекисене туянма килет. Пӗтӗм Российӑпа пурӑнакан чӑвашсем пурте чӑваш чӗлхине манса кайнӑ. Мана пыраҫҫӗ те ыйтаҫҫӗ. Ман ӗнтӗ мали чӑваш историпе илсе килсе пар-ха теҫҫӗ. Чӑваш историне вырӑсла ҫырса пани пур-и тесе ыйтаҫҫӗ. Вара ҫавсене калаҫса пурӑннӑ хыҫҫӑн ман пуҫа пырса кӗчӗ. Тӗнчере, Раҫҫейре чӑвашла пӗлмен чӑвашсем питӗ нумай. Пушкӑртри диаспора та Чӑваш Республикипе питӗ тачӑ ҫыхӑнура. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пӗр-пӗринпе паллах хутшӑнса ӗҫлемелле. Эпир ятарласа килтӗмӗр кунта Мӑн Канаш унта хутшӑнма. Эпир вӑл Мӑн Канашӑн членӗсем эпир. Пирӗн ултӑ ҫын. Мӗншӗн тесен пирӗн республика пысӑк республика. Эпир шанатпӑр, что вӑхӑт ҫитрӗ тахҫанах ҫакӑнта пухӑнмашкӑн, мӗншӗн тесен вӑхӑт малалла шӑвать, кунсем иртеҫ, вот, пурнӑҫ улшӑнать. Ҫавӑнпа ҫӗнӗрен ҫӗнӗ, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ проблемӑсем, ыйтусем килсе тухаҫ. Пирӗн сӳтсе явма вӑхӑт ҫитрӗ, лерелле Чӑваш наци конгресӗ мӗнле ӗҫлемелли ҫинче. Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсенчен килнӗ хӑнасемпе Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсене пӗрле пухӑнса пысӑк ӗҫ пуҫлама хевте ҫитернӗшӗн тав турӗ. Тӗнчере глобализаци юхӑмӗ вӑй илсе сарӑлса пынӑ тапхӑрта чылай халӑх хӑйӗн сӑнне, тымарне ҫухатать. Чӑваш халӑхӗ вара хӑйӗн культурипе чӗлхине аталантарма йӑли-йӗркине упраса хӑварма паянхи кун тӗлне пултарать-ха. Чӑваш наци конгресӗ пӗлтерӗшӗ ҫакӑнта та питӗ пысӑк. Мӑн Канаш вӑхӑта сая ямасӑр конгресӑн черетлӗ саккӑрмӗш съездне кӑҫалхи октябрӗн 26-мӗшӗнче Шупашкарта ирттермелли ҫинчен йышӑну турӗ. Халӑх форумне Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче 11 сехетре пухӗҫ. Ларура съезда хутшӑнакансен йышне те палӑртрӗҫ. Делегатсен октябрӗн пӗрремӗшӗччен хӑйсен анкетисене Чӑваш наци конгресне ҫырупа ярса памалла пулать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов.